Nyob zoo cov nam txib kwv tij neej tsaa siab diam. Hnoos no kuv rov qab lug tiav YouTube me ntsis no tseem yog muaj peb tug nam txib kwv tij neej tsaa cov kws tus ntxhais hluas na, mej kuj los sawv ntawm sawv ntiab los los noog kuv tas kuv cov kws suav paj nruas hu nkawj lossis cov kws suav paj nruas has paj huam ko mus tso me ntsis mus YouTube, mej los coj lug hu nkawj lom zem lossis coj lug has paj huam lom zem rua mej lug tsa pes caw xyoo 2021. Ces kuv tsis tau muaj thời gian rov lug tes mej siab diam, ces kuv yog tsis tau tes xwb. Tam sim no yog lawv tig lug tsa tus tag na kuv yuav tsum tiam lug has me ntsis rua mej siab diam has. Tej zag cov tseev los kws tag kis kuv niaj mam muab ib zaaj lossis ob zaaj cov kws nyag paj huam ko coj mus đăng saum YouTube es mej los has coj lug lom zem rua mej lug tsa pes caw xyoo 2021 kuv has na. Has taag los has tas, ua ntej no kuv los has ntau zag sis mas rov qees has kuv has yog txug tsa pes caw tog. Mej cov nam cov txib kws cov phooj ywg kws yog mej tsis nyiam noog paj huam no ces kab chawj tsis ua nyab ua. Ho mej cov nam cov txib kws mej nyiam noog paj huam ces mej ua tag paam kuv đăng ký kuv tshooj YouTube no, kuv kênh YouTube no kuas nim mus tawg has mus si sai kuv puas yog nrug luag ua nyog loj nrug luag ua nyog tawg kuv has na. Tsis has tej zag mej xav tas ntawd kuv ua no kuv yog yooj yooj yim lossis yog kws yog fim fim li mas nim yog yuav kwv tij neej tsaa siab diam paam txhiam nqaa. Qhov txhiam nqaa ko nim tsis yog tas yuav ib txheem los ob txheem nyaj los yuav ib ob qhov ciab, nws ho niag txhiam nqaa los. Tab sis mas đăng ký hub mej lug kws điện thoại ko kuas kuv tshooj YouTube no mus tawg. Yog mej tsis đăng ký mej nuav npawb twg los mej pug xwb luag lwm tus yuav tsis pug, luag tej lub cheb yuav tsis pug. Mej yeem đăng ký ntau ces luag ho niaj pug ntau has, luag ho niaj pawm ntau has, nws qhov ces kuv ho niaj tshooj YouTube niaj mus tawg ho niaj mus si ces kuv niaj ua lo kuv niaj muaj sam kuv has na. Vim kuv ua tshooj YouTube no coj lug paam hmoov txuj kev lom zem los yog peb cov hmoov no peb kuj tsis yog tsis pawg ntau pua xyoo lawm peb muaj nkawj muaj paj huam sis mas peb tsis lom lig tsis coj lug muas coj lug sawv muas coj lug has. Yog niaj qhov peb niaj tsis pawg has ua tsis lo, thaum twg peb muaj noj muaj haus peb niaj yog vam khov luag xwb. Kuv niaj xaab mus xaab lug tas yog qhov tseem lam muas coj lug sawv ua tej nkawj, lam muas sawv ua coj lug ua suav paj huam coj lug loj has rua tej tug noj tsa noj tshoo noj kug muaj kev noj kev haus kev lom zem. Kuv niaj xaab niaj qhov siab diam tsis xaab nyob ua siab diam paam taag los paam tas. Cov kws yog paam li no ces kab chawj kuj ua tsawg mej kiag, cov kws tsis tau paam mej pug zag puab ces mej kuj đăng ký rua kuas lug tej lug cheb luag lwm tus lwm xeev ua tag pawg ua tag pug kuv ntawd has, kuv has niaj ua lo kuv has na. Tog kuv xwb has no los zoo xwb peb cov hmoov dus no, peb ob peb tug ua YouTube cov kws ua lo mas tsawg tsawg tus xwb, ho cov kws ua tsis lo puav leej ntau. Ua tsheej hli tawm los luag qhov nuav ib ob lwm plaws tsis lwm los sis ib ob pua lwm xwb ces nim yuav tsis lo, luag yuav mus tsis tawg na. Kuv has tas los has tas, mej ua tag paam kuv has, ua tag paam chia sẻ rua kwv tij neej tsaa kuas siab diam pawg siab diam pug siab diam nrug txhiam nrug nqaa, vim peb xaab kuas muaj kev paam, peb xaab kuas muaj kev lom zem, peb xaab kuas muaj kev loj kev luag. Kuv cov paj huam kuv has ntej no mas yog nkawd niaj kws muaj ntsis nthe siab diam sis mas has tag yuav tsum has no. Es kuas tom qab no luag tej cheb vam meej peb niaj riam cuag peb niaj xaab tawm thim xaab lo. Kuv xaab na kuv niaj has cov kws yog nkawd muaj ntsis nthe neem sis mas noog tag tag mas nws tsis yog nthe neem, yog has peb hmoov lus neej kuas peb tsig thim xaab xaab lo. Kuv xaab niaj xwb na kuv niaj tsaa kênh YouTube no coj lug ua paj huam. Siab diam yuav tsum paam kuv has ua tsawg na.